Күндү ааҕааччыларбыт, эһигини барыгытын эргэ Саҥа дьылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бүгүн эһиэхэ Амма олоҕо хаһыат бу сылга бастакы нүөмэрин кытта билиһиннэриэҕим. Тохсунньу 13 күнүгэр Биһиги хаһыаппыт бастакы нүөмэрэ таҕыста, бу бэчээт күнүн кытта сөп түбэстэ. Онон бастакы балаһабытыгар биһиги тэрилтэбит салайааччыта, Саха бэчээт генеральнай дириэктэрэ Нюргуяна Михайловна Стручкова эҕэрдэтэ уонна махтал суруга киирдэ. Ону тэҥэ биһиги хаһыаппыт бүгүҥҥү үлэтин-хамнаһын туһунан хаһыат кылаабынай редакторын солбуйан олорор Елена Александрова суруйда. Биһиги улууспут хаһыата быйыл муус устар биэс күнүгэр тэриллибитэ, үөскээбитэ тоҕуһун сылын бэлиэтиир. Ол чэрчитинэн манна бу балаһабытыгар эмиэ сыыпаралар, чахчылар диэн история чахчыларын бэлиэ түгэннэрин киллэрэн биэрдибит. Арассыыйа бэчээтин күнүнэн биһигини бэҕэһээ улуус дьаһалтатын дьиэтигэр Саҥа дуоһунаска киирбит улуус баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччы Нюргиана Ивановна Илларионова эҕэрдэлээтэ. Россия бэчээтин күнэ бу олох хаҥа сылга үктэнээт даҕаны биир бастакы улахан бырааһынньык буолар. Бу эйгэ үлэһиттэрин мин сүрдээҕин ытыктыыбын. Бу эйгэ үлэһиттэрэ кинилэр суруйуулара, кинилэр оҥорон таһаарбыт биэриилэрэ, интервьюлара, передачалара Киэҥ эйгэҕэ олох бу биһиги бары атын эйгэлэр үлэлиир үлэбитин, тугу оҥорбуппутун дьоҥҥо барытыгар тириэрдэр дьоммут кинилэр буолаллар. Онон мин эһигини бу бэчээт үлэһит күнүнэн ититик истинник өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Салгыы үлэлииргэ олох мин аһаҕаспын, куруутун маннык бары бииргэ сүбэнэн, бары бииргэ кэпсэтиһэн, бары үөрүүбүтүн үллэстэн, кыһалҕабытыгар көмөлөһөн Үллээтэхпитинэ, кырдьык бу төрөөбүт дойдубут, Аммабыт куруутун инники күөҥҥэ аата ааттанарыгар, кини туруу үлэһиттэрэ, кини хорсун-хоодуот дьонноро, кини ийэлэрэ, кини аҕалара бары бу Аммабыт дьоно сүрдээх үчүгэй маннык чөл олохтоох буолалларыгар, кырдьык бу биһи наһаа үчүгэй хоһоонноохпут Наталья Рязанская Аммаҕа төрөөбүт дьоллоохпун диэн хоһоону сүрдээх истинник ылынабын уонна кырдьык итинник курдук бу төрөөбүт дойдубун ылынабын уонна бу Аммаҕа төрөөн-үөскээн үлэлии-хамсыы сылдьар бары дьоннор кырдьык даҕаны бу бэйэбит дойдубутугар тугу эрэ туһалааҕы, тугу эрэ үйэлээҕи, тугу эрэ үтүөнү кэрэни, сырдыгы оҥорон хаалларыахтаахпыт диэнинэн салайтаран үлэлии хамсыы сылдьыаххайын диэммин эһиэхэ бүгүҥҥү күнүнэн туһанан бэчээт күнүнэн туһанан бэйэм чымнык алгыс тылларбын тиэрдэбин. Салгыы баран иһиэҕиҥ, биһиги хаһыппыт иккис балаһатыгар өрүү буоларын курдук нэдиэлэ сүрүн сонуннара тахсаллар. Бу сонуннары биһиэхэ Лилия Яковлева сырдатар. Маны тэҥэ бу балаһаҕа Алаас түөлбэ Саҥа дьылы үгүс ситиһиилэрдээх көрсөр диэн ыстатыйа таҕыста. Нэһилиэкпит биир бастыҥ үлэлээх түөлбэтэ 2019 сыллаахха тэриллибитэ. Салайааччынан Петр Валерьевич Табунанов үлэлиир. Быйыл биһиги түөлбэбит ааспыт сыл түмүгүнэн нэһилиэктэр икки ардыларыгар түөлбэлэр күрэхтэригэр Иккис бочуоттаах миэстэ буолан 300 тыһыынча солкуобай сууммалаах сертификатынан наҕараадаламмыта. Ону тэҥэ Ил Дархан граныгар кыттан 100 тыһыынча солкуобайынан бэлиэтэммиппит уонна оттон биир сүрүн ситиһиибит быйыл ППМИ ол эбэтэр олохтоох көҕүлээһиннэри өйүүр бырагырааммаҕа кыттан 2 мөлүйүөннээх субсидия ылары ситистэ. Салгыы баран иһэбит, хаһыаппыт үһүс балаһатыгар «Хаһыат ыалдьыта» диэн рубрикаҕа бу нүөмэргэ ыалдьыттыыр биһиги улууспут культуратын салайааччыта Иван Федорович Иванов. Кини бу культура управлениетын салайааччытынан иккис сылын айымньылаахтык, таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. 2024 сыллаах сылга биһиги улууспутугар Олоҥхо республикатааҕы ыһыаҕа ыытыллар. Онон дьэ бу тэрээһини көрсө ханнык туох үлэлэр бэлэмнэнии барар, бара турарын биһиги хаһыаппыт кылаабынай редактора Наталья Егоровна Бубякина ыйыталаста. Хаһыаппыт төрдүс балаһатыгар Билсиҥ саҥа кинигэ диэн рубрикаҕа биһиги хаһыаппыт общественнай корреспондена, айар талааннаах оҕо суруйааччыта Дария Егоровна Васильева «Саҥарар кинигэ сүрэхтэннэ» диэн Абаҕа нэһилиэгин ытык-мааны олохтоохторо дьоһун ыал Прокопий Карманов уонна Татьяна Антонова айар үлэлэрин түмэр. Бу биһиги улууспут библиотекатын главнай библиотекара кыраайы үөрэтэр сала сэбиэдиссэйэ Вероника Ивановна Стручкова үйэлэри уҥуордаан эһиги миигин истиэххит диэн бырайыагын чэрчитинэн саҥарар кинигэлэрэ таҕыста. Маны тэҥэ бу балаһаҕа үчүгэй дьон туһунан кэпсиибит диэн бэтэрээн үлэ үөһүгэр диэн Евдокия Тимофеева биһиги бары билэр, убаастыыр, киниттэн куруук эт, үүт атыылаһар эргиэн уонна тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ Зинаида Бродникова туһунан суруйуутун ааҕыаххытын сөп. Хаһыаппыт бэһис балаһатыгар биһиги республикабытыгар быйыл сүрдээх элбэх тэрээһин буолаары турар. Онтон биирдэстэринэн бу Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын 100 сылын бэлиэтиибит. Ол чэрчитинэн бу спорт энтузиаһа, кыраайы үөрэтээччи Михаил Васильевич Алексеев Амматтан Саха АССР чемпионнара диэн ыстатыйата таҕыста. Манна даҕатан эттэххэ, биһиги улууспутугар быйыл адаптивнай спорт көрүҥнэригэр спартакиада ыытыллаары турар республикаҕа аан бастакытынан, онно эмиэ сүрдээх улахан бэлэмнэнии, сырдатыы үлэтэ күүтэр. Сүрүн тэрээһиннэртэн этэр буоллахха, быйыл Саһыл Сыһыы оборонатын 100 сыла буолар уонна биһиги улууспут кулубата, бастакы кулубата Николай Петрович Рязанскай төрөөбүтэ 105 сылын бэлиэтиибит. Салгыы бу балаһаҕа Таисия Жиркова, логопед учуутал, Служба ранней помощи в Амгинском улусе диэн статья таҕыста. Манна бу эдэр төрөппүттэргэ оҕо саҥатын сайыннарарга, оҕо саҥатын эрдэттэн дьарыктыырга аналлаах үрдээх улахан үчүгэй сытыы таҕыста. Маны киирэҥҥит эмиэ бэйэҕит билсиэххитин, ааҕыаххытын сөп. Тохсунньу бары билэрбит курдук таҥха ыйа, дьэ онон бу алтыс балаһабытыгар биһиги таайтарыылаах киэһэлэр диэн таҥха ыйын туһунан саха дьоно инникини сэрэбиэйдээн көрөр ньымаларын сырдаттыбыт. Хаһыаппыт сэттис балаһатыгар биһиэхэ суруйаллар диэн рубрикаҕа Егор Шишигин Российскай Федерация уонна Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Россия музейдарын сойууһун президиумун чилиэнэ, Духовность академиятын бочуоттаах академига, историческай наука кандидата, доцент, Окорковтар тустарынан бэртээхэй кинигэ таҕыста диэн рецензията киирдэ. Бу Вячеслав Окороков «Сырдыгынан сыдьаайар удьуор утума» диэн кинигэтигэр суруйан ыыппыта. Маны таһынан бу балаһаҕа иһирэх тылынан диэн холобур буолар бастыҥ тутааччы, үлэҕэ олоҕун анаабыт Амма улуһун бастыҥ тутааччыта, алта оҕо амарах аҕата Гаврил Романович Кузьмин туһунан Амма олохтооҕо Любовь Семенова ахтыытын ааҕыаххытын сөп. Хаһыаппыт бүгүҥҥү нүөмэри кытта билиһиннэрдэххэ итинник. Эргэ Саҥа дьыл буоларынан сибээстээн хайаан даҕаны биһиги туох эрэ дьиктини, кэрэни күүтэбит. Онон билигин биһиги улууспут биир эмиэ сэдэх дьарыктаах олохтооҕо, фокусник Михаил Афанасьев саҥа сылга нүөмэрин көрөргүтүгэр ыҥырабын. О, майда да. Tamam. Долгуйдубут. Tamam бар долгуйдадыбыт.